dokunmazdım. Ama siz obanın işlerine burnunuzu sokamazsınız. Ben bey kadınıyım. Benim haberim olmadan yaprak bile kımıldamaz. Bak Halime Sultan, hiç kimsenin Süleyman Şah'ımın obasını parça parça etmesine müsaade etmeyeceğim. Sen de bunu böyle belli etsin. Gencecik yaşında kör firavunların ihtirasına kapılmadın şehzade. Soyun kadar mert, adım kadar yiğit olduğunu ispat ettin. Bilesin ki Allah katında fitneye tamah etmeyişin en büyük sevaplardandır. Allah yolunu açık etsin. Ertuğrul. Yiğit. Hele hele. Küçük sultana bak. Ummağına sığmaz olmuş. Doğan, Bamsı. İyice bağlayın şunları. Emredersin beyim. Kaderinde sana çizilen bir vazifenin daha sonuna geldin Ertuğrul Bey. Nice sırrı, nice acıyla dokunmuş bu vazife kumaşından tertemiz bir umuda kaftan dikeceksin. Bilesin ki içine düştüğümüz bu alacakaranlıkta İslam'ın şafağı olacaksın. İnşallah. Canından kanından olanlar karşına çıkacak. Sakın tereddüt edip yeise kapılmayasın. Unutmayasın. Allah yolunda kaza edenleri yalnız koymaz. Nice dar vakitlerde şifa oldun. Derdime ortak, yoluma ışık oldun. Sağ olasın. Hadi. Her daim dualarında olacağını bilesin. Allah yolunu açık etsin Ertuğrul Bey. Ok atmanın 5 şartı nedir? Yay, kirin, ok, zilkir, erküşü. Her kişi okun iyisinde neyi bilir? Ağaç, boynuz, tutkal, sinir. Yayı isterseniz gözünüzden, isterseniz bıyığınızdan, isterseniz de göğsünüzden çekin.
İki şeyi asla unutmayacaksınız. Neydi onlar? Takva ve sabır. Aferin size. Neden takva Sungur Tekin Bey'im? Ademoğlunu Allahu Teala'ya kavuşturan, onun sevgisine ulaştıran en güzel yol nedir? Takvadır beyim. Takvadır. Nasıl ki takva Allahu Teala'dan korkup onun yasak ettiği şeylerden elimizi çekip uzaklaşmaksa, okçunun takvası da menziline ulaşmasında mani olan ne varsa ondan elini, gözünü ve gönlünü uzak tutmaktır. Nedir bunlar? Rüzgar, nem, vehim, vesvese. Asla unutmayın. Takva sabır. Sabır okçunun